Bu yılın en iyi basın fotoğraflarını birlikte yorumlamaya hazır mıyız? Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Türkiye Foto Muhabirleri Derneği'nin hazırlamış olduğu 2020 yılın basın fotoğrafları seçkisine birlikte bakacağız. Ancak bu videoda bize Melis eşlik edecek. Hoş geldin Melis. Hoş bulduk, merhaba. Evet, çok zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Gönder fotoğrafları, gelsinler. Evet, ilk olarak yılın basın fotoğrafı ile başlıyoruz. Yılın basın fotoğrafını Savaş Onur Şen çekmiş. Bu fotoğraf Van'ın İpek Yolu ilçesindeki Sıhke Gölü'nün kuraklaşan çevresinde çekilmiş bir fotoğraf. Ne düşünüyorsun fotoğraf hakkında? Evet, bu fotoğrafı bir süre önce zaten görmüştüm. Hem şehirleşmenin hem insan hayatının aslında diğer canlıların hayatı üzerinde ne gibi etkiler yarattığını anlatabilen bir kare olması bakımından gerçekten çok değerli. Yani güzel kare demek istiyorum ama fotoğrafın içeriği bakımından bunu demek çok zor. Çünkü yeterince üzebiliyor. Ki fotoğrafta böyle de bir şey var. Bazen sizi yeteri kadar üzebildiği için başarılı oluyor bazı fotoğraflar. Bizlerin, insanoğlunun gelişirken aslında bazı şeyleri ne kadar da geriye götürdüğünü muazzam bir şekilde anlatan bir fotoğraf olduğu için zaten bu ödüle layık görülmüş. Çok da haklı bence bu kararda jüri üyeleri. Evet, sıradaki fotoğraf gelsin. Şimdi haber fotoğrafı kategorisine geçiyoruz. Bu fotoğraf yılın haber fotoğrafı seçilmiş. Fotoğraf sahibi İsmail Coşkun, İhlas Haber Ajansı'ndan. Barış Pınarı Harekatı'nın ikinci günü terör örgütü işgali altındaki Tel Abyad'tan Akçakale'ye atılan bir roket Suriyeli 3 ailenin yaşadığı eve isabet etmiş. Ve bu fotoğrafta o anlardan sonra çekilmiş. Ya o fotoğrafa diyecek bir şey yok. Birileri geliyor kendi hesapları yüzünden onlarca insanın hayatını değiştiriyor ve mahvediyor. Basın mensupları da orada artık kendi hayatlarını unutup o hayatları kamuoyuyla paylaşmaya çalışıyor. Yani bu fotoğraf bana şunu anlatıyor. Savaş eskisi gibi değil. Tarih dersinde gördüğümüz savaşlar artık yok. Artık savaşlar ordularla değil, direkt halkla, vatandaşla yapılıyor. Nerede olursanız olun o savaş sizi gelip bulabiliyor. Yani savaşı anlatan tek şey top, mermi, yanan ateşler değil. Aslında savaşı tam olarak anlatan şey orada yaşanan hüzündür bence. İşte basın mensubu arkadaşlar da kendi hayatlarını, başkalarının hayatlarını anlatmaya adıyorlar. Bu da gayet tabii saygıyı hak eden bir davranış. Çok da zaman kaybetmeden tekrar sıradaki fotoğrafa geçelim. Sıradaki fotoğraf yine haber fotoğrafı kategorisinde ikinci olmuş. Fotoğraf sahibi Ömer Çetin, İhlas Haber Ajansı'ndan. Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı'nda yapılan kura çekiminde atamasının gerçekleştiğini öğrenen bir öğretmen ve onun ailesi gösterilmiş. Zaten foto muhabirlik böyle bir şey. Hem hüznü hem sevinci aktarabiliyor olmak gerekiyor. Özellikle insanın ön planda olduğu fotoğraflarda önemli olan şey o anki duyguyu doğru şekilde yansıtabilmek. Burada da bunun iyi bir örneğini görüyoruz. Bir ailenin mutluluğu bir kadraja ne kadar yansıyabilirse bu fotoğrafta o kadar yansımış bence. Evet. Şimdi haber fotoğrafı kategorisinin üçüncüsüne geldik. Fotoğraf sahibi Can Özer. Evet, bu fotoğrafı biliyorum. Bayağı uzun bir süre sonra bir kız çocuğu enkaz altından çıkarılmıştı. Fotoğrafa gelecek olursak bu tam bir arşiv fotoğrafı. Çünkü o anı anlatabilen en kıymetli fotoğraflardan bir tanesi. Muazzam bir bekleyiş var, muazzam bir stres, muazzam bir çaba ve sonunda başarılmış, kurtarılmış bir hayat var. Bunu yansıtan çok başarılı bir fotoğraf. Yani daha ne diyebiliriz ki? Şimdi mansiyon ödülü almış haber fotoğraflarına geçiyoruz. Fotoğraf sahibi Erdem Şahin. Teknik olarak üst düzey bir fotoğraf bence. Yani açısı, leke dengesi, kompozisyonu çok başarılı. Yani içeriye bakacak olursak da zaten bir cenaze görüyoruz ve o cenazede üzülenlerle birlikte o cenazeyi sadece paylaşmak istiyormuş gibi görünen insanlar da var. Gayet estetik bir fotoğraf olmuş diyebilirim. Çok da uzatmadan geçelim diğer fotoğrafımıza. Bir diğer mansiyon ödülü alan haber fotoğrafı ise Burak Kara'nın çektiği bir fotoğraf. Sanırım bu coğrafyada en çok mağdur olan kesimlerden bir tanesi de göçmenler. Çünkü hem bizim ülkemizde hem de çevre ülkelerde göçmenlik ve göçmen insanların yaşamı büyük yer tutuyor. En azından bu sorunun çözülene kadar böyle olmaya devam edecekmiş gibi duruyor. Bu fotoğraf hem bu konuyu göstermesi hem de fotoğraf tekniği açısından da gerçekten başarılı. Çünkü gece fotoğrafında doğru ışık ve doğru kompozisyonu bir araya getirmek
gündüz fotoğraflarına göre biraz daha zor olabiliyor. Bunu başarmışlar. Hem ışık hem gölge alanlarla birlikte anlatmak istediğini o doğru kontrastla, doğru ışıkla, doğru teknikle güzel bir şekilde yansıtmış. Bence çok başarılı yani. Şimdi spor fotoğrafları kategorisine geldik. Yılın spor fotoğrafı seçilen ise Kemal Aslan'ın çekmiş olduğu bu fotoğraf. Evet, ben de bir futbol seyircisiyim Türkiye'de ve bu fotoğrafa bakınca aslında günümüzde neyin eksik olduğunu çok net anlayabiliyoruz. Sanırım bu Galatasaray'ın şampiyonluk maçıydı ve Ryan Donk ve Muslera'nın o mutluluk anının muazzam bir şekilde yakalanmış hali bu fotoğraf. Teknikten devam edersek arka plan netsiz. Ama o netsizliğe rağmen o taraftarın coşkusu, futbolculara eşlik eden o mutluluk görülebiliyor. Bu teknik olarak başarılardan bir tanesi. İkincisi kadraj. Yani kadrajın bu denli düzgün olması fotoğrafın başarılarını getirmiştir muhtemelen. Bu fotoğraf bir salise önce, bir salise sonra çekilmiş olsa zaten bu kadar etkili olmazdı. Yani spor fotoğrafında zaten böyle bir şey var. Spor fotoğrafında en önemli şey aslında zamanlama. Bu fotoğrafta zaten bunun nasıl yapılabileceğini iyi gösteren örneklerden diyebilirim. Şimdi spor fotoğrafı ikincisine bakıyoruz. Fotoğraf sahibi Sedat Yılmaz, Türkiye Yelken Federasyonu'ndan. Şunu söylemek istiyorum. Basın fotoğrafçılığı dendiğinde insanların aklına sadece olayı anlatan fotoğraflar gelmiş. Ve basın fotoğrafçıları sadece olayı anlatırmış gibi geliyor ama aslında basın fotoğrafçıları da estetik anlamda yapabilecekleri ne varsa yapmaya çalışıyorlar. Benim gözlemlediğim bu. Tabii ki de haber fotoğrafı çekerken bir sanat fotoğrafı hassasiyeti beklenemez zaten. Bu fotoğrafta da onu görüyorum. Zaten muhabir bu fotoğrafı normal şekilde çekmiştir, alacağını almıştır. Sonra bu etkinin oluşacağı muhtemelen damlacıklarla yapmıştır diye düşünüyorum bu ışıltıyı. Fotoğrafa bambaşka bir etki kazandırmış. Zaten işte diğer fotoğraflardan da bu fotoğrafı ayıran bu etkinlik için bu özelliği olmuştur. Estetik, sanatsal ufak bir dokunuş bile o haber fotoğrafını bambaşka bir noktaya getiriyor. Ellerine sağlık. Gerçekten başarılı fotoğraf olmuş. Yani şunu da söylemem gerekiyor. Bu fotoğraf için söylemiyorum. Ben gazetecilik eğitimi aldım. Yaklaşık 13 yıldır da fotoğrafçılık yapıyorum. Bir dönem foto muhabirliği, bir dönemde etkinlik fotoğrafçılığı yaptım. Ve hala hayatımı bu meslek üzerine devam ettirmeye çalışıyorum. Ben sadece bu fotoğrafların bana ne hissettirdiğini anlatmaya çalışıyorum. Yani lütfen yanlış anlaşılmasın yani. Ben bir jüri değilim. İyidir, kötüdür, işte başarılıdır ya da keşke böyle olsaymış diyecek biri değilim zaten. Çünkü herkes için farklı farklı gerçeklikler olabilir diye düşünüyorum. Çok da uzatmayayım, devam edelim. Şimdi spor fotoğrafı kategorisinde 3. seçilen fotoğrafa bakıyoruz. Fotoğraf sahibi Onur Çam. Bu fotoğraf Aqua Masters Bodrum Açık Su Yüzme Yarışması'nda çekilmiş. Evet, yani bu fotoğrafa baktığımda ilk dikkatimi çeken şey renkler herhalde. Çünkü su altı fotoğraflarında en çok yaşanan şey aslında renklerin gerçekçi görünmemesi. Ki haber fotoğrafının aslında en olması gereken özellik gerçekçilik zaten. Hem bir yarıştan bu fotoğrafı almak zaten zor. O kadrajı yakalamak zaten zor. Ki şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Bu bir yarış ama fotoğrafçı fotoğraf çekmek için orada. Kadrajı yakalayabilmesi için neredeyse bir yarışçı kadar efor sarf etmesi gerekiyor aslında. Bu yönden de takdire şayan bir fotoğraf. Hem gökyüzü hem denizin aynı anda kadrajda olması hem sporcunun emeğini iyi yansıtıyor olması bakımından gayet başarılı fotoğraf. Aldığı ödülü sonuna kadar hak etmiş bence. Spor fotoğrafı kategorisinde mansiyon ödülü almış bir fotoğrafa geldik şimdi. Fotoğraf sahibi Emrah Gürel. Bu fotoğrafı zaten biliyoruz. Maçı da izledik. Türkiye'de oynanmış bir finaldi ve bu final maçının bir özelliği daha vardı. İlk defa uluslararası bir finalde bir kadın hakem yer almıştı. Fotoğrafa girecek olursak benim de hayranlık duyduğum Muhammed Salah'la bu maçın kahramanlarından olan hakemin güzel bir enstantanesi yakalanmış. Hem bizim için hem uluslararası spor camiası için ölümsüz bir kare olmuş. Ölümsüz de bir maç oldu zaten. Şimdi çevre ve doğa fotoğrafı kategorisine geldik. İlk fotoğrafımız ise tanıdık bir fotoğraf. Videonun başında uzun uzun bahsetmiştim. Çevre desek çevre kalmadı. Doğa desek o da çok fazla kalmış durumda değil. Bu fotoğraf zaten bunu yeteri kadar anlattığı için 2 tane ödül kazanmış. Bizim kaybettiklerimizi iyi gösterdiği için kazandığı ödülü de hak etmiş diye düşünüyorum. O zaman çok daha fazla beni üzmeden o fotoğrafı değiştir istiyorsan. Şimdi çevre ve doğa kategorisinin 2. seçilen Tolga İldu'nun fotoğrafı. Yanlışsam düzelt. Bu fotoğrafta şu aşağı tarafta görünen kemer var. Sular altındaymış. Çok eskiden Mimar Sinan tarafından yapılmıştı sanırım. Sular çekilince gün yüzüne çıkmış. Bilgi olarak bunu hatırlıyorum, doğru mu?
Evet, bir önceki fotoğraflardan birinde de bahsettiğim gibi genelde basın fotoğrafı deyince ilk akla gelen şey sadece olay oluyor ama aslında şu şekilde estetik duran fotoğraflar da basın fotoğrafı kapsamına girebiliyor. Hem görsel olarak hem anlattığı bilgi olarak zengin bir fotoğraf olmuş. Güzel, geçelim. Çevre ve doğa fotoğrafı kategorisinde 3. seçilen Milliyet gazetesinden Ozan Güzelce'nin fotoğrafı. Bu fotoğraf Düzce'de yaşanan sel felaketi sırasında çekilmiş. İşte hep bahsedilen haber fotoğrafı haberi anlatmalıdır gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bir sel yaşanıyor. Hem doğa hem yerleşim yeri aynı şekilde zarar görüyor. Bu bilgiyi en iyi şekilde vermiş zaten. Evet. Şimdiki kategorimiz ise Türkiye güzellikleri. Birinci olan fotoğraf Mehmet Aslan tarafından çekilmiş. Bu fotoğrafa teknik olarak bakmak istiyorum ilk önce. Çünkü silüet fotoğraf dediğimizde ilk akla gelen şey gökyüzü ile fotoğraf makinesi arasına nesne veya model koymak. Fakat burada bir tarlada birikmiş su birikintisinden ışık kaynağı elde edilmiş ve estetik olarak gerçekten çok başarılı fotoğraf elde edilmiş. Şimdi ise Türkiye güzellikleri kategorisinin ikincisine bakıyoruz. Fotoğraf sahibi Okan Akyürek. Kapadokya diye düşündüğümüzde işte o aklımıza gelen sıcak renkler, balonlar havada uçuşuyor. Bunun gibi birçok fotoğraf gördük. Bu fotoğrafı özel yapan şey ise bizim Kapadokya deyince aklımıza gelen renk skalasından çok farklı olması ve alışık olmadığımız bir şekilde o şehri, o bölgeyi anlatabiliyor olması zaten. Balonlar daha kalkmamış, daha güneş doğmamış. O alışkın olduğumuz renkler daha kendini göstermemişken bu fotoğrafın zaten çekilmiş olması ve farklı bir bakış açısıyla fotoğrafın sunulmuş olması başarısı için yeterli. Güzel fotoğraf ve devam edelim. Türkiye güzellikleri kategorisinde 3. olan fotoğraf İsmail Coşkun'un fotoğrafı İhlas Haber Ajansı'ndan. Bu fotoğraf İstanbul'un Anadolu'yu Avrupa'ya bağlayan o üç köprünün tam olarak bir arada görünebildiği bir fotoğraf olmuş. Bu fotoğrafın çekilebilmesi için en yakın köprüye bile çok uzakta ve bayağı yüksekte bir yerden fotoğraf çekmek gerekiyor. Çünkü perspektiften dolayı en yakındaki köprüye yakın bir şekilde fotoğraf çekilmiş olsaydı 3. köprüyü görmek mümkün olmazdı. En uzaktaki köprüyü göremezdik. Çok küçük olurdu. 3 köprü de neredeyse hemen hemen aynı boyutlarda olduğu için diyebiliriz ki bu çok uzaktan çekilmiş bir fotoğraf. O şartlarda bu kadar estetik fotoğrafın çekilmiş olması, İstanbul'u, Avrupa'yı Asya'ya bağlayan yapısını bu denli güzel göstermiş olması bence başarı. Zaten estetik yanı anlaşılabilmiş ki burada yer verilmiş diyebiliriz. Evet, sıradakine geçelim. Şimdiki fotoğraf ise yine Türkiye güzellikleri kategorisinde mansiyon ödülü almış. Fotoğraf sahibi Alp Eren Kaya. Herhalde 100 kere şu fotoğrafı gördüm. Dolunay Anıtkabir'le birlikte çekilmiş. Veya Dolunay bir camiyle beraber çekilmiş. Fakat bu üç unsurun aynı kadrajda bir araya getirildiği çok fazla fotoğraf görmemiştim. Bu yönüyle zaten başarılı ve özgün bir fotoğraf. Yani bunu yapabilmek için zaten iyi bir yer tutmanız gerekiyor. Perspektifi iyi biliyor olmanız gerekiyor. Güzel bir Ankara akşamı. Daha ne denilebilir ki? Şimdi ise portre fotoğraf kategorisinde yılın portre fotoğrafına geldik. Fotoğraf sahibi Demirören Haber Ajansı'ndan Can Erok. Yani kadraj içinde kadraj herhalde böyle bir şey. Bu fotoğrafın içine yansıma tekniğiyle yer vermişler. Zaten ilk gördüğümde de çok beğenmiştim ve tanıdığım insanlara, konuştuğum insanlara bu fotoğraf ödül alacak demiştim. Gerçekten başarılı bir portre. Kullanılan ışık, kullanılan teknik ve fikir bakımından istenilenin alındığı bir fotoğraf olmuş. İkinciye geçelim. Tabii ki. Portre fotoğrafı ikincisi ise Milliyet gazetesinden Ozan Güzelce'nin fotoğrafı. Bu fotoğrafın yani benim açımdan en iyi özelliği fazla hiçbir şeyin olmaması. Yani portrede bu çok önemli bir şey bence. Kadraj çok doğru. Gözler tamamen neredeyse altın oran noktalarında. Yani çok dikkat çekiyor. Fazla hiçbir şey yok. Portrede olması gereken en önemli unsur ruh ve bakış doğru bir şekilde fotoğrafa yansıtılmış. Diğer portreyi de merak ettim. Evet. Üçüncü olan portre fotoğraf ise Türk Diyanet Vakfı'ndan Ahmet Sami Acar'ın bir fotoğrafı. Bu Afrika ülkelerinden olan Nijer'in köylerinde çekilmiş bir fotoğraf. Arka plandaki o renklilikle çocuğun bize yansıyan ruh halinin zıtlığı o kadar iyi yansıtılmış ki fotoğrafa. Yani söyleyecek çok bir şey kalmıyor. Yani fotoğrafta en önemli şey zaten o duyguyu karşıya geçirebilmek. Fotoğrafa bakan hemen hemen herkes zaten o duyguyu alıyordur o çocuktan. Bu yüzden zaten uluslararası düzeyde de başarılı olacak bir fotoğraf olmuş. Şimdi ise özel ödüllere geldik. İlk fotoğraf Mustafa Pekcan özel ödülünü almış. Fotoğraf sahibi Demirören Haber Ajansı'ndan Can Erok.
Yani çok kez bahsediyoruz zaten işte. Haber fotoğrafı o olayı, bahsi geçen haberi en iyi şekilde anlatacak. Bunu başarmış. Yaşanan o zor durumu, o kötü anları en iyi şekilde yansıtmış. Oradaki esnafları da Allah kolaylık versin diyeyim. Sıradaki fotoğraf Rafet Hüner özel ödülü alan Demirören Haber Ajansı'ndan Harun Özalp'in fotoğrafı. Yani bir önceki fotoğrafta doğru zamanda doğru yerde olmak demiştim ya. İşte bu fotoğrafta tam olarak öyle bir şey. Muhabir bu olayın en iyi şekilde görünebileceği yerde konumlanmış. Belki şans, belki içgüdü, belki de tecrübe. Doğru zamanda, doğru yerde deklanşöre bastığı kesin. Gerçekten başarılı bir kare. Böyle fotoğraflar görmek ister miyiz? Böyle olayları görüyorsak böyle fotoğraflar görmek çok doğal. Ama böyle olayları olmasın. Biz de böyle fotoğraflar görmeyelim. Çok da bir şey kaybetmeyiz bence diyorum. Ve devam edelim. Şimdiki fotoğraf ise Sıfır Atık özel ödülünü almış. Fotoğraf sahibi Tahsin Ceylan. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Fotoğrafçının başarısını insanlığımızın da başarısızlığını gösteriyor. Yaşam hakkı elinden alınmaya çalışılan bence bir canlı ve bizim doğaya verdiğimiz izi görüyoruz. Daha önce bahsettiğim gibi çekilemiyor olsaydı keşke. Diyecek bir şey yok. Şimdiki fotoğraf Avrupa Birliği Yeşil Düzen özel ödülünü almış. Milliyet gazetesinden Oğuz Yeter'in fotoğrafı. Tek diyebileceğim şey şu. Çok doğru bir zıtlık var. Taş ocakları, şehirler ve bunun gibi insan ürünü şeyler arttıkça ormanlar azalıyor. Gün geçtikçe de bu kadrajdaki ormanlar muhtemelen daha az yer kaplayacak. Artık nasıl yaşayacağız? Onu herhalde o zaman düşüneceğiz diyelim. Ve geçelim. Avrupa Birliği Yeşil Düzen mansiyon ödülü alan Erdem Şahin'in fotoğrafı. Birkaç fotoğraf öncesinde yer verdiğimiz kemer muhtemelen burası. İşte o yaşanan kuraklığın ne boyutta olduğunu bir de bu açıdan görmüş olduk. Bu kuraklığı da bu şekilde başarılı bir şekilde aktarabilmek de zaten foto muhabirlerin işi. Gayet de işini iyi yapmış. Çok diyecek bir şey yok. Sıradaki fotoğraf Spor Toto özel ödülü alan Erdem Şahin'in fotoğrafı. Maçı hatırlamıyorum ama o günleri hatırlıyorum. O gün de zor günlerden geçiyorduk ülke olarak. İşte sporcusuyla, sanatçısıyla, siyasetçisiyle, esnafı, işçisi, işvereniyle birlikte olmamız gereken dönemlerden geçiyoruz. Bu da onu anlatan fotoğraftır diye düşünüyorum. Çünkü uluslararası bir müsabakada sporcularımızın bu denli bir poz vermesi ve tüm dünyaya duruşlarını bu şekilde gösteriyor olmaları bu fotoğrafı güzel kılıyor zaten. Yani takdir etmekten başka bir şey yapamam herhalde. Şimdiki fotoğraf Türk Telekom özel ödülü almış Mehmet Aslan'ın fotoğrafı. Yani ben bu fotoğrafı ilk gördüğümde yansıma zannettim. Çünkü yol, işte orman, sürü inanılmaz simetrik duruyordu. Sonra baktım detaylı şekilde evet bir yansıma değilmiş. İşte drone'la fotoğraf çekilecekse zaten bu denli güzel göründüğü zaman bir anlamı var. Yoksa herkes drone kaldırıp fotoğraf çekiyor ama birbirlerinden ayıran özellikler de bu teknik başarılar. Bu denli başarılı kadrajlar yakalandığı zaman da zaten tadından yenmiyor. Şimdiki fotoğraf Aska özel ödülünü almış Selçuk Şamiloğlu'nun fotoğrafı Hürriyet gazetesinden. Yani bu fotoğraf uzun pozlama tekniğiyle çekilmiş ilk önce onu söyleyebiliriz. Yıldız pozlaması yapılmış. İşlenmesi, düzenlenmesi gerçekten çok doğru yapılmış. Normalde çok fazla bu tarz fotoğraflar çekiliyor ve sunuluyor ama daha zayıf renklerle, daha kötü işlemelerle karşı karşıya kalabiliyoruz ama bu fotoğrafta öyle olmamış. Bu fotoğraf gerçekten şahsi görüş olarak söylüyorum. Doğru düzenlenmiş bir fotoğraf. Zaten bu fotoğrafı diğer benzer fotoğraflardan ayıran bir özelliği de bu olmuştur diye düşünüyorum jürinin nezdinde. Kadraj gayet dolu. Teknik doğru kullanılmış. Yani söyleyecek başka bir şey bulamadım şimdilik. Şimdi ise TFM'de özel ödülü alan Murat Çetin Mühürdar'ın fotoğrafını görüyoruz. İstanbul'da bu tür fotoğrafların kötü çıkma ihtimali yok bence. Bu da zaten orada fotoğraf çekenlerin işini zorlaştırıyordur. Çünkü iyiyi daha iyiyle karşılaştırmak her zaman daha zor. Yani İstanbul'un birçok simgesi, işte simge eserleri, boğazı, şehrin yapısı bir arada olmuş. Bu şekilde kadrajlanmış, çok başarılı. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu fotoğrafın en önemli özelliklerinden bir tanesi de hem şehir ışıklarının yani yapay ışıkların doğal gökyüzünden yayılan ışıklarla bir arada yer alması benim adıma güzel bir özellik olmuş. Çünkü genelde ya akşam fotoğrafı çekiliyor yapay ışıklarla ya da doğal ışıklarla çekiliyor. Burada ikisi de var. Bu fotoğrafın benim adıma en iyi ve en özel özelliği bu diyebilirim. Şimdi ise Aragüler Özendirme Ödülü alan fotoğraflara geldik. İlk fotoğraf Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesinden Emirkan Cörüt'ün fotoğrafı. Yani bu fotoğraf yani gerçekten çok fazla estetik bir fotoğraf.
bir miting var sanırım ve orayı izleyen bir insan. Bunun aynı anda kadrajlanıyor olması, işte yansımanın bu denli doğru kullanılıyor olması zaten bu kadar güzel fotoğrafın çıkmasına neden oluyor. Gayet güzel fotoğraf ya. Buna ben bir şey diyemem. Şimdiki fotoğraf Ara Güler Özendirme Mansiyon Ödülü almış. 19 Mayıs Üniversitesi İletişim Fakültesinden Ozan Yazar'ın fotoğrafı. Fotoğraf Bitlis'te çekilmiş. Yani şehirlerin, köylerin, kasabaların yapılarını anlatmak da fotoğrafçıların işi. Bu fotoğrafta onu iyi yapmış. Bitlis'te bir bölge ve oranın nasıl bir yer olduğunu doğru açıyla aktarmış. Bir de Bitlis dediğimizde aklımıza gelen o renk grubu bu fotoğrafta yer alıyor. Yine o açıdan da bence doğru. Ben beğendim fotoğrafı. Baya güzel. Evet, tüm fotoğraflar bitti. Genel olarak ne düşünüyorsun? Fotoğrafa başladığım günden beri Türkiye Foto Muhabirleri Derneği'nin çıkardığı dergilere bakıyordum. Hala buldukça okumaya çalışıyorum, bakmaya çalışıyorum. Gerçekten bu gördüğümüz fotoğrafların çok daha fazlası o dergilerde yer alıyordu. Aslında o fotoğraflara bakarak kendimizi geliştirmeye çalışıyorduk biz iletişim fakültesinde okurken. Gerçekten bir öğrenci için de bu işi yapmak isteyen insanlar için de çok faydalı oluyor. Çünkü doğruyu görerek aslında bir insan doğruyu yapmayı başarabilir. Önümüzde doğru örnekler varsa iyi işler çıkarmamız bir o kadar daha olası bence. Yani ben bunlara daha iyiydi, daha kötüydü diyecek bir konumda değilim. Zaten amacımız bu değil. Yılın basın fotoğrafları seçilmiş. Ben bunları paylaşmak istedim. Umarım güzel olmuştur. Umarım yanlış anlaşılmıyoruzdur. Çok da fazla uzatmaya gerek yok. Videoyu kapatalım. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Enes. Kendinize iyi bakın. Fotoğrafla kalın. Hoşça kalın.